longc Tin-Hungh. Weic zuqc norm hlaax nyeic naaiv mbuo mbenc ziangx maiv gaax oc, gorngv Advent nor oc, mbuo mbenc ziangx mbuo oix mingh taux dongh Yesu cuotv seix zipv nyei hnoi, mbuo diem ziangx, mbuo zuov ziangx, mbuo mbenc ziangx taux ninh daaih nyei hnoi nor oc. Laengz zingh Tin-Hungh. Hnangv nor ih hnoi mbuo mangc nyei Ging-Sou, mbuo nyei gong-dauh mbuoqc hnyouv Tin-Hungh. Mbuo mangc nyei Ging-Sou yiem Lugaa Sou da'yietv zaang 45 yiemc lorz 55 yiemc. Lugaa Sou da'yietv zaang 45 yiemc lorz 55 yiemc oc. Ninh mbuox mbuo ninh gorngv, Maa^li^yaa gorngv, Yie nyei hnyouv ceng Ziouv weic hlo. Yie nyei njoux Ziouv Tin-Hungh bun yie nyei lingh wuonh njien-youh. Yie zoux ninh nyei bou, maiv maaih haaix nyungc mengh hoc, mv baac ninh corc jangx taux yie. Yiem naaiv mingh nqa'haav hingv, doic-doic mienh zungv oix gorngv yie duqv fuqv, weic zuqc maaih domh qaqv nyei Tin-Hungh ceix mbuoqc horngh haic nyei sic bun yie. Ninh nyei mbuox se cing-nzengc haic. Ninh korv-lienh taaih ninh nyei mienh yietc doic jiex yietc doic. Ninh sung ninh nyei buoz zoux cuotv domh sic, bun mauv nyei mienh caux ninh mbuo nyei nyungc-nyungc za'eix faatv nzaanx nzengc. Zoux hlo nyei mienh ninh tutv njiec wuic. Zoux faix wuov deix ninh bouh faaux hlang. Ngorc nyei mienh ninh ceix longx nyei ga'naaiv bun nyanc beuv, bun mienh maaih mienh bungx buoz baeqc zaux nyei mingh. Ninh ei ninh caux mbuo nyei ong-taaix laengz liuz nyei waac tengx ninh nyei bou, I^saa^laa^en. Ninh korv-lienh Apc^laa^ham, yaac yietc liuz korv-lienh Apc^laa^ham nyei zeiv-fun. Maa^li^yaa caux E^li^saa^mbetc yiem aav lamh duqv buo hlaax nyieqc nyei dorngx, Maa^li^yaa ziouc nzuonx mi'aqv. Ih hnoi mbuo mangc taux yiemc Ging-Sou, Lugaa Sou da'yietv zaang 46 yiemc lorz 55 yiemc. Mbuo nyei hoc-dauh gorngv mbuoqc hnyouv oc, mbuoqc hnyouv. Mangc taux yiemc Ging-Sou, yie doqc taux naaiv, mingh zih mingh lorz caux research taux oc, nzangc borqv Ging-Sou jangx taux nyei ganh nyei sieqv nyei ziou, dongh norm hnyangx-jeiv, Rose naaiv about 14 year old nor hoc oc, 14 hnyangx. Dongh mbuo gorngv dongh Maa^li^yaa, dongh ninh maaih sin, Singx Lingh bun ninh maaih sin mienh, ninh sin ziangh hoc naaic, ninh mbuo gorngv ประมาณ 13 hnyangx lorz 16 hnyangx. Mv baac gauh gunv wuov, gauh fatv naaic gorngv ประมาณ 15 hnyangx deix dorngx oc. Ninh mbuo Ging-Sou haaix ndau naaic mv maaih gorngv yietc norm hnyangx-jeiv gengh dingc norm hnyangx-jeiv nyei number bun mbuo lengc bun mbuo naaic mv maaih. Mv baac ninh mbuo hoqc nyei, ninh mbuo zaah taux zingh taux. Weic zuqc norm hoc naaiv mbuo gorngv Jew wuov oc, Janx-Iu wuov, ninh mbuo dorng jaa ziangh hoc, dongh norm ziangh hoc ninh mbuo hnyangx-jeiv naaic, ninh mbuo get married ninh mbuo fai hnyangx-jeiv naaic, dongh ประมาณ 13 hnyangx lorz 16 hnyangx norm hnyangx-jeiv, ninh mbuo zorqv naaiv daaih zoux ninh mbuo gaatv daaih gorngv daaih ประมาณ deix dorngx nyei ziangh hoc oc, dongh Singx Lingh njiec daaih mbuox mbeix fai mbuox Maa^li^yaa ninh duqv maaih sin oc, duqv maaih Ziouv Yesu caux ninh nyei siem nyei sin naaiv oc. Bun mbuo duqv hiuv norm hnyangx-jeiv bun yie jangx taux, gorngv mbuo benx taux Maa^li^yaa nor, buatc taux ninh gengh mbuoqc hnyouv haic Tin-Hungh. Ninh gengh mbuoqc hnyouv haic Tin-Hungh. Hnangv beiv taux gorngv nyei fu'jueiv dongh sin yiem fai, mbuo yaac duqv zanc naaiv daaih gorngv ninh mv maaih boyfriend, mv nzaaux dorn, mv maaih hnyouv dongh sin yiem, gorngv ninh guaih maaih gu'nguaaz daaih, ninh gorngv, o, ninh mbuox mbuo ninh maaih gu'nguaaz mi'aqv, ninh maaih sin mi'aqv, okay, ninh pregnant mi'aqv. Tin-Hungh bun ninh gorqv Singx Lingh bun ninh pregnant naaic, mbuo yiem jienv naaiv mangc gaax mbuo zungv a'jangc, mbuo zungv a'jangc, mbuo zungv sienx ninh nor, maaih haaix nyungc guaih guaih hnangv nor meih mv caux jangc dorn bueix, mv maaih haaix nyungc meih guaih maaih sin maaih fu'jueiv oc, haih pregnant oc, mbuo zungv daaih mv bieqc hnyouv, zungv haih hemx ninh. Yie hnamv daaih mbuo oc, Maa^li^yaa ninh guangc mv deix jauv fih hnangv. Ninh hnamv daaih ninh domh mienh yaac mv sienx ninh, ninh laanh mienh yaac mv sienx ninh. Mbuo yaac hiuv duqv gorngv wuov Yosepv yaac mv sienx ninh oc, jiez gorn oc, mv sienx ninh, zuqc zorqv ninh tuix oc, ninh mbuo gorngv ziangh nyei jauv wuov tuix nzuonx nor oc. Weic zuqc maaih haaix dauh sienx, meih mv bueix dorn, meih mv nziaauc dorn, maaih haaix norm maaih sin oc? Mv maaih. Mv baac mbuo hiuv duqv gorngv Maa^li^yaa ninh mbuoqc hnyouv Tin-Hungh. Ninh mbuoqc hnyouv Tin-Hungh, hiuv duqv ninh mbuoqc hnyouv Tin-Hungh. Ninh mbuoqc hnyouv Tin-Hungh, hiuv duqv ninh mbuoqc hnyouv Tin-Hungh, weic zuqc ninh hiuv duqv gorngv ninh maaih sin. Singx Lingh daaih mbuox ninh, mienh daaih mbuox ninh, ninh maaih sin. Ninh oix daaih maaih sin yiem jienv ninh oc, yiem jienv ninh. Liuz ninh maaih Ziouv Yesu daaih caux ninh, bun ninh caux ninh yiem oc, ninh pregnant nor maaih sin naaiv. Ninh haaix nyungc ninh a'hneiv ninh laengz zingh Tin-Hungh, ninh ceng Tin-Hungh, ninh gorngv laengz zingh Tin-Hungh, mv mangc piex ninh, mv mangc faix ninh, mv mangc doqc ninh. Ninh gengh mv maaih haaix nyungc nyei mienh oc, mv maaih banh zeic mienh, mv zeiz butv zoih mienh, mv maaih cong-mengh nyei mienh, mv baac Tin-Hungh mv la'kuqv ninh, longc ninh daaih zoux maaih banh zeic nyei mienh, longc ninh daaih zoux longx haic nyei mienh, longc ninh daaih zoux bun yietc doic jiex yietc doic hnangv naaiv gorngv weic Tin-Hungh oc, mv mangc piex ninh mienh, yietc doic jiex yietc doic zungv oix gorngv ninh maaih duqv fuqv oc, ninh duqv fuqv. Mbuo mangc taux naaiv oc, mbuo mangc taux naaiv, mbuo nyei hnyouv mbuo mbuoqc Tin-Hungh, hnangv Maa^li^yaa nyei hnyouv mbuoqc Tin-Hungh. Maa^li^yaa ninh sienx Yesu nyei mienh, ninh hiuv duqv, ninh baac hiuv duqv mbuo sienx Yesu nyei jauv-louc oc, hnangv mbuo za'gengh hiuv duqv naaiv. Mbuo hnangv mbuo ninh gorngv, ninh mbuo hiuv duqv gorngv Tin-Hungh, Ziouv Yesu njiec daaih tengx ninh nyei mienh. Mv baac hnangv nor ziangh hoc hiuv daaih fih hnangv nyei, zanc caux mbuo fih hnangv nyei. Mbuo dauh dauh sienx Yesu nyei mienh, mbuo hiuv duqv Ziouv Yesu ninh daaih diuc nzunc, duqv hnangv hnoi, duqv haaix zanc daaih, mv baac mbuo hiuv duqv gorngv mbuo mbenc ziangx ninh daaih nyei oc, hnangv Maa^li^yaa nor, mbenc ziangx nyei. Hnangv naaiv nor mbuo oix zuqc mbuoqc Tin-Hungh. Mbuo mbuoqc Tin-Hungh, Maa^li^yaa duqv Ziouv Yesu yiem jienv ninh sin, 7 hlaax nyieqc, 6 hlaax nyieqc, zuov taux ninh yungz Ziouv Yesu cuotv naaiv baamh gen naaiv ziangh hoc aqv, bun ninh duqv dongh Ziouv Yesu cuotv seix baamh gen. Mbuo yaac fih hnangv nyei, mbuo yaac fih hnangv nyei. Mbuo yaac maaih Ziouv Yesu yiem jienv mbuo nyei hnyouv, yiem jienv mbuo nyei wuonh. Hnangv mbuo carry jienv mbuo nyei pregnancy fai maaih jienv gu'nguaaz naaiv oc, mbuo yaac fih hnangv nyei, mbuo maaih jienv Ziouv Yesu zanc-zanc yiem jienv mbuo sin, mbuo ga'zanc goux jienv ninh oc. Mbuo yungz cuotv oc, Maa^li^yaa yungz cuotv Ziouv Yesu cuotv seix daaih yiem naaiv, cuotv seix daaih. Mbuo hnangv nor haih yungz bun Ziouv Yesu cuotv seix daaih yiem mbuo nyei maengc. Mbuo mingh zoux ninh nyei gong, mbuo muangx ninh nyei waac, mbuo ei ninh nyei eix, mbuo ziangh hnangv ninh nor. Maiv gaax waac gorngv gauh longx jiex. Christian oc, Christian naaiv, Christ-like oc, hnangv Tin-Hungh, hnangv Ziouv Yesu nor. Mbuo mienh gorngv sienx Yesu mienh, mbuo gorngv mbuo sienx Yesu hnangv. Mv baac mbuo gorngv sienx Yesu mienh, nyungc-nyungc mbuo nyei fiem-fingx oix zuqc hnangv nzengc Yesu. Mbuo gorngv nyei, mbuo zoux nyei oix zuqc hnangv nzengc Ziouv Yesu. Hnangv naaiv nor, mbuo hnangv Maa^li^yaa nor, mbuo duqv maaih Ziouv Yesu caux mbuo yiem jienv fih hnangv nyei. Mbuo zuqc dorh bun ninh nyei oc, mbuo zuqc yungz cuotv oc, bun caux cuotv Tin-Hungh yiem mbuo nyei sin cuotv daaih oc, yiem mbuo nyei maengc cuotv daaih hnangv Maa^li^yaa nor. Hnangv naaiv nor mbuo hiuv duqv gorngv, mbuo hnangv nor haih duqv deix jauv cuotv. Maa^li^yaa ninh hiuv duqv oc, fin-mienh mbuox ninh oc, Singx Lingh mbuox ninh, fin-mienh, ninh duqv maaih sin aqv oc, maaih Singx Lingh nyei sin yiem jienv ninh sin aqv. Nziex nyungc ninh zuqc, ninh ceng Tin-Hungh, ninh laengz zingh Tin-Hungh. Oc, mbuo yaac fih hnangv nyei, mbuo sienx Yesu nyei mienh, mbuo duqv zipv Yesu daaih, mbuo hiuv ziangx aqv, mbuo mbenc jienv aqv ninh daaih nyei hnoi yiem mbuo nyei maengc, mbuo duqv zipv ninh. Mbuo yaac jiez gorn nyei mbuo nyei cuotv mbuo za'baengx, mbuo hiuv duqv nor, mbuo yaac fih hnangv nyei zuqc ceng Tin-Hungh, zuqc ceng Tin-Hungh laengz zingh ninh. Oc, fih hnangv nyei, ninh mv nqemh mbuo, mv nqemh mbuo. Mv gunv mbuo ndongc haaix nyei hngongx, mv gunv mbuo ndongc haaix nyei faix, mv gunv mbuo haaix fingx mienh, ninh za'gengh mv nqemh mbuo. Ninh za'gengh mv nqemh mbuo, ninh longc mbuo daaih zoux ninh nyei bou, daaih zoux ninh nyei kuv nyei gong-bou mienh oc. Mbuo zuqc ceng ninh, mbuo yaac zuqc laengz zingh, mbuo zuqc buatc taux, zuqc zipv ninh paaiv mbuo zoux nyei, mbuo zuqc zipv ninh daaih yiem mbuo nyei hnyouv naaiv norm ziangh hoc, mbuo zuqc mbuoqc duqv ninh, mbuoqc duqv mbuo Ziouv. Gorngv mbuo mbuoqc mv duqv ninh aqv, mbuo haiz nyungc-nyungc daaih taux naaic mbuo haiz mv horpc mbuo nyei hnyouv, mv horpc nzengc mbuo nyei hnyouv oc. Mbuo mv maaih qaqv oc, zoux bun mbuo mv maaih qaqv, mbuo mv mbuoqc Tin-Hungh. Mbuo mv mbuoqc Tin-Hungh nor, nyungc-nyungc naaic mbuo daaih zoux mv mingh, mbuo mv oix zoux aqv. Mbuo maaih la'nyauv nyei jauv bun haaix zanc la'nyauv jienv mbuo nyei maengc, mbuo mv mbuoqc Tin-Hungh. Mbuo mv mbuoqc Tin-Hungh, hnangv Maa^li^yaa ninh mv mbuoqc Tin-Hungh nor, ninh hnangv nor, ninh kungx hnamv taux, ok, mv laangz mienh, nyeiv daic mv laangz mienh hnangv oc. Yie zungv maiv nqox nyeiv daic mangc gaax ninh gorngv haaix nyungc oc, gorngv waac huv, gorngv waac sapv oc, gorngv yie mv benx mv benx hnangv oc. Mv zeiz mbuo nyei gorngv mbuo mv mbuoqc Tin-Hungh hnangv nor. Mv baac ninh mbuoqc Tin-Hungh ninh a'hneiv, Ninh laengz zingh Tin-Hungh, ninh ceng Tin-Hungh. Liuz ninh zungv mingh mbuox taux ninh nyei aunt fai oc, ninh nyei aunt, ninh nyei aunt oc. Zungv mingh caux Elizabeth naaic yiem 3 hlaax nyieqc a'hneiv oc, ninh zungv ndongc naaiv nyei a'hneiv. Mbuo zipv Tin-Hungh daaih yiem mbuo nyei maengc, mbuo zipv Tin-Hungh daaih yiem jienv mbuo, mbuo fih hnangv nyei. Ninh zipv Singx Lingh oc, Tin-Hungh nor mbuo daaih Singx Lingh yiem ninh sin, mbuo daaih zipv Tin-Hungh nyei Singx Lingh daaih caux mbuo yiem jienv mbuo nyei hnyouv, yiem jienv mbuo maengc zoux norm zoux oc. Mbuo yaac oix zuqc submit oc, mbuo zuqc submit oc. Maa^li^yaa, okay, ninh submit, ninh laengz, okay, ninh laengz fai ninh laengz zipv oc Tin-Hungh nyei, Tin-Hungh yiem ninh nyei maengc. Ninh laengz zipv oc, ninh laengz diev, ninh laengz nyeiv oc, ninh laengz mbuoqc duqv mienh, mv gunv mienh gorngv mv baac ninh mv joux taux mv paanx mv gunv taux ninh oc, weic zuqc ninh gengh sienx Tin-Hungh. Okay, ninh gengh sienx Tin-Hungh nyei mienh. Mbuo yaac zuqc hiuv duqv Tin-Hungh nyei eix. Hnangv Maa^li^yaa nor, ninh hiuv duqv Tin-Hungh nyei eix. Tin-Hungh ginv ninh daaih, Tin-Hungh nyei eix oix longc ninh daaih zoux ninh nyei kuv gong, oix longc ninh daaih bun baamh mienh dauh dauh yietc doic jiex doic ziex cin hnyangx. Ih zanc mbuo duqv duqv ziex cin hnyangx, bun mbuo zungv haih duqv zipv Ziouv Yesu daaih zoux ninh Ziouv oc. Mbuo yaac zuqc hnangv Maa^li^yaa nor, bun Ziouv Yesu yiem jienv mbuo maengc weic mbuo haih dorh duqv mienh yietc doic jiex yietc doic, bun mbuo sienx nyei jauv, mbuo buoqc zaangc jauv, mbuo sienx Yesu jauv mv namx, mbuo sienx Yesu jauv, mienh gauh hiuv jienv mingh, bun mbuo nyei maengc hnangv Maa^li^yaa nor, bun Yesu yiem jienv mbuo maengc, bun ninh mbuo duqv zipv Ziouv Yesu weic mbuo nyungc oc, bun ninh mbuo aengx zoux yietc doic aengx jiex yietc doic jienv mingh hnangv nor. Weic zuqc Maa^li^yaa ninh mbuoqc Tin-Hungh, ninh mbuoqc mbuo nyei Ziouv Yesu, ninh mbuoqc mbuo Tin-Hungh, ninh samh zoux duqv mingh. Ninh samh maaih lamh kaux, ninh samh maaih lamh hnamv, ninh samh hnamv duqv tong. Hnangv gorngv mbuo mv mbuoqc mbuo Tin-Hungh, mbuo mv mbuoqc mbuo Tin-Hungh, mbuo hnamv nyungc mbuo gengh hnamv dongh aqv. Mbuo maiv lamh kaux. Mbuo maiv lamh kaux. Mbuo nyei sienx fim yaac wuonv. Mbuo nyei sienx fim yaac wuonv. Maaih mbuo nyei hnyouv, maaih deix nyungc gunv zuqc mbuo nyei hnyouv oc. Mbuo mv mbuoqc Tin-Hungh. Hnangv naaiv nor, norm season oc, mbuo jiez gorn mi'aqv. Da'yietv mbuo gorngv mbuo zuqc buangv hnyouv Tin-Hungh. Da'nyeic mbuo mbuoqc hnyouv Tin-Hungh. Mbuo buangv hnyouv Tin-Hungh, mbuo mbuoqc hnyouv Tin-Hungh. Mbuo mbuoqc Tin-Hungh, mbuoqc duqv ninh daaih gunv mbuo nyei maengc. Mbuoqc duqv ninh daaih mbuox gorngv mbuo nyei maengc mbuo zoux norm dorngx mv horpc, mv horpc ninh, mbuo mbuoqc duqv. Mbuo mv dungx lorz naaiv lorz wuov daaih jaiv fai make excuse yiem mbuo nyei maengc oc. Naaiv wuov daaih jaiv daaih, mbuo mv mbuoqc duqv, mv dungx nor yiem mbuo nyei maengc. Mbuo zuqc mbuoqc duqv. Mbuo mbuoqc duqv nor mbuo buatc Ziouv Yesu, okay. Mbuo mbuoqc duqv nor buatc Ziouv Yesu zoux mbuo nyei Ziouv. Mbuo mbuoqc duqv nor mbuo mbuoqc duqv Ziouv Yesu daic weic mbuo yiem ziepc nzaangc jaax. Mbuo mbuoqc duqv nor mbuo mbuoqc duqv mbuo zipv Tin-Hungh nyei nziaamv daaih yiem mbuo nyei maengc. Gorngv mbuo mv mbuoqc duqv nor, mbuo mv duqv yietc liuz nyei ziangh maengc nor. Mbuo mv mbuoqc duqv nor, mbuo mv zipv naaiv, weic zuqc mbuo mv sienx, mbuo mv mbuoqc duqv, mbuo mv oix muangx ninh, mbuo mv mbuoqc duqv, mbuo mv care, mbuo muangx baamh gen nyei eix daaih gunv mbuo nyei maengc. Mbuo zuqc mbuoqc duqv Tin-Hungh norm ziangh hoc. Hnangv Maa^li^yaa nor, ninh mbuoqc Ziouv Yesu. Ninh mbuoqc Ziouv Yesu, ninh mbuoqc Tin-Hungh, longc ninh zoux ninh nyei maengc. Laengz zingh Tin-Hungh ih hnoi gorngv nyei, haaix dauh se mbuoqc duqv oc, mbuo nyei hnyouv mbuo mbuoqc duqv.